Tere! Olen Raido Puust ja selles videos teen sissejuhatuse õpianalüütikasse ja seda Moodle'i näitel. Nüüd, mis see õpianalüütika on või mis on õpianalüütika eesmärgiks? Selle eesmärgiks on aru saada või ennustada õppeprotsessi peidetud aspekte, mis baseeruvad andmeanalüütikal või siis andmeanalüüsil. Ja? Andmeanalüütikat saab jagada nelja põhikategooriasse. On kirjeldav, ehk mis juhtus, on ennustav, ehk mis juhtub järgnevalt, on diagnostika, ehk miks see juhtus ja on ettekirjutav, ehk mida teha, et seda paremaks muuta. Moodle oma terviku õpikeskkonnana sisaldab ka endas õpianalüütika niinimetatud mudeleid, mida on võimalik seadistada, treenida ühe kursuse põhiselt või üle kõikide kursuste. Kuna see aga eeldab Moodle'i administraatori poolset sisendit, siis meie keskendume kursuse kesksele lähenemisele, mida igaüks ise saab oma kursusel läbi viia, olles õppejõu õpetaja rollis. Kursuse põhises vaates seega keskendume järgmistele aspektidele. Me vaatame kursuse põhiseadeid, mis toetavad õpianalüütika läbiviimist. Me vaatame kirjeldava andmeanalüütika võimalusi, Moodle'i õpikeskkonda integreeritud töövahendeid. Me vaatame ka kursuse tegevusi, mis võimaldavad õpianalüütika teostamiseks vajalike andmeid koguda. Ja me vaatame ka andmete analüüsi Moodle'i väliselt ja ka tulemuste erinevaid esitusviise näiteid. Õpianalüütika sisenditeks või nende näideteks võivad olla tegevuse sooritus. Lisaks tegevuse sooritus sõltuvalt ajast, millal seda tehti. Enne tähtaega, peale tähtaega, sõltuvalt tähtaja tüübist, kas see oli soovituslik tähtaeg või range tähtaeg. Me võime vaadata õpianalüütikat ka kui tegevuse tekstilist analüüsi või siis seda teostada läbi hinnangute, hinnete ja esituste arvu. Võrrelda seda teiste komponentidega. Õpianalüütika sisendiks võib olla ka subjektiivse ja objektiivse skaala omavaheline võrdlus, mis võib väljenduda näiteks ühe mooduli piires teostatud enesehinnangu, mida õppija on sooritanud, võrdlust näiteks selle sama õppematerjali mooduli testi või ülesandega, mida on hinnatud. Ja kas need lähevad kokku, lahku, miks lähevad lahku. Õppianalüütika sisendiks võib olla ka sooritus vastavalt õpperühmale. Need õpperühmad võivad sõltuvalt kursusest õppekavast olla erinevad ja mõned näited toome ka hilisemal slaidil. Ning viimaks õpianalüütika sisendiks võib olla ka erinevate semestrite soorituste erisused. Sealhulgas tehtud muudatuste mõju, mis baseerub tagasisidel või kursuse ülesehituse muutustest tingituna. See õppemoodul on ette valmistatud või baseerub minu enda kogemusel, mida olen mitme aasta vältel siis Moodle'is teinud. Ehkki ma olen enamjaolt oma kursused üles ehitanud e-õppena, siis õpianalüütikat saab edukalt teostada ka hübriidõppes või hübriidõppega kursustele. Seega paljuski sõltub meie kursuse ülesehitusest, millised on lõpptähtajad, millised on vahetähtajad, sest see võib olla üheks oluliseks sisendiks ka õpianalüütikale. Ja kas siis tudengitele on need erinevad mõõdikud või ajakavad ka nähtavad? Seega õpianalüütika aluseks võibki olla soovituslik ajakava. Kui õppimine toimub veel lisaks järjestatud tegevuste baasil, siis on võimalik teostada üsna lihtsaid analüüse, võrreldes näiteks neid andmeid just nimelt kuupäeva põhiselt, kus ühelt poolt on meil soovituslik ajakava ja teiselt poolt, millal tudeng siis lähtuvalt sellest soovituslikust ajakavast selle tegevuse sooritas. Siin muidugi tuleb arvestada kursuse ülesehituse aspektidega.
Ehk näiteks need tegevused peaksid olema üle terve kursuse, üle terve semestri ja juhul kui muidugi see kursus on lühemajaline, näiteks pool semestrit või ka üks kuu, siis üle selle perioodi. Sest selliselt me saame ühelt poolt lisada soovitusliku ajakava ja teiselt poolt vaadata, millal õppija selle täidab. Kusjuures siin ei ole ka piirangut, et ta ei saaks läbida seda kiiremini, kui näiteks ette antud perioodi jooksul on siis selleks üks kuu, pool semestrit või semester. Vaatame lähemalt nüüd küll sisse juhatavalt neid erinevaid komponente, mis aitavad meil õppianalüütikat läbi viia. Esmalt hindamisleht, mis on ilmselt kasutusel enamikel kursustel. Küll aga on meil suuremad võimalused õppianalüütikat teha siis, kui meil on terve rida erinevaid hindamiskomponente. Ehk siis kursus on jagatud üksikuteks tegevusteks. Iga tegevus siis, kas on näiteks arvestuslik või annab näiteks kindla osa punkte. Aga neid tuleb sooritada lähtuvalt näiteks soovituslikust ajakavast. Hindamislehe me saame just selliselt üles ehitada ja seda saab hiljem siis Moodle keskkonnast ka alla laadida ja teostada selle baasil õppianalüütikat. No näiteks, millal ja millised tegevused on, mis ajaks tehtud. Hindamislehe koostamise tähenduses tasub püstitada mõned olulised küsimused, mis siis aitavad just nimelt hindamist disainida. Tõsi, me kõik kasutame erinevaid õppeprotsesse, metoodikaid, mis tõttu siin on toodud lihtsalt näited, mida võib siis mõtiskleda. Näiteks hindamaks õppija dünaamikat peaks tegevusi olema üle semestri, mis võib olla ka üheks oluliseks takistuseks, kuna kursus võib vajada siis teistmoodi ülesehitamist ja see kindlasti on lisaajakulu. Nüüd hindamiseks, sealhulgas arvestusteks või lihtsalt edasi liikumiseks kursusel võib olla loodud erinevat liiki hindamiskomponente. Ja need tegelikult võimaldavad meil ka hinnata erinevaid õpiväljundeid, mille eesmärk on just nimelt hinnata või siis õpetada läbi erinevate tegevuste, tegevuse tüüpide, seda teemat, mida me parasjagu siis õpetamas oleme. Ehk siis ühelt poolt võib selleks olla näiteks test, teiselt poolt võib olla ülesanne koos tagasisidega, aga ka näiteks foorumisse postituste tegemine. Neid hindamiskomponent on tegelikult üsna palju, mida me Moodle'is saame kasutada. Ja muidugi siis mõelda ka selle peale, et milline rakendus oleks teie kursusel sellel soovituslikul või siis iganädalasel või ka rangel tähtajal. See ja selle kuvamine õppija jaoks annab teile siis võimaluse õppianalüütikat dünaamiliselt koostada. Siit ka selline esimene mõtteharjutus. Võta palun see hetk, et mõelda lähtuvalt enda kursusest, kas sul on juba kasutusel või sa saaksid kasutusele võtta soovitusliku või siis iganädalase range tähtaja. Kuidas võiks see mõjutada õppianalüütika dünaamikat? Ja palun pane kirja vähemalt üks mõte. See on enda jaoks. Muidugi võib ääremärkusena siin mainida, et võib-olla seda ei olegi lihtne koostada, sest kui me seda veel ei rakenda, siis me ei oska ka näha, mismoodi see võiks õppianalüütikat aidata. No nii, ma loodan, et selle 15 minuti jooksul õnnestus sul nüüd väike mõtteharjutus läbida ja kirja panna. Seega liigume edasi. Vaatame lähemalt nüüd erinevaid komponente, tegevusi, mis aitavad õppianalüütikat luua, teha. See õppianalüütika sõltub tõesti komponendist ja ka komponentiga või tegevusega seotud võimalustest. No võtame näiteks foorum. Juhul kui me kasutame kursusel foorumit, siis me saame õppianalüütikat vaadata näiteks postituse tegemise kuupäevast lähtuvalt, jällegi sooritusaeg või tähtaeg, aga me saame vaadata ka postitust kui küsimust või kui vastust. Ja sealhulgas me saame ka nii-öelda mõõta, kuidas
on antud nende eest punkte, juhul kui see tegevus on olnud hinnatav. Nende postituste sisu me saame Moodlist väga lihtsasti eksportida, et teha järelanalüüsi ka mõnes välises keskkonnas. Kuid Moodlis endas on ka terve rida erinevaid integreeritud töövahendeid, mis aitavad neid kokkuvõtteid juba meie jaoks luua. Vaatame järgmist komponenti, milleks on test. Jällegi üsna tavaline tegevuskomponent, mida kursusel saab kasutada mitmeti. Ka testi tegemise või sooritamise juures me saame rääkida sooritusajast, tähtajast, aga saame vaadata ka testi soorituseks kulunud aega, punktisummat ja tegelikult võrrelda seda ka teiste komponentide tegevustega. Näiteks test kui objektiivne mõõdik ja teiselt poolt selles samas moodulis õppematerjalis on tudeng annud ka eneseanalüüsi hinnangu. Järgmine üsna tüüpiline komponent tegevus, mida me kursusel kasutame, on fail. Ehk siis see läbi me palume tudengitel üles laadida mingi kodutöö, mida me siis hindame, aga lisaks sellele, et me saame siin samuti vaadata selle kodutöö esitamise kuupäeva ja võrrelda seda näiteks soovitusliku ajakavaga, me saame ka lähtuda sellest, et kas me oleme võimaldanud kodutööd parandada ja mitu korda näiteks on pidanud see konkreetne tudeng või tudengite rühm seda kodutööd parandama, kuniks ta saab arvestatud või siis see töö vastab nõuetele. Viimase põhikomponendina me vaatame tagasi side. See on vorm, mida me saame jällegi Moodlis kasutada väga erineval moel. No vast kõige harjumuspärasem on see, et me võib-olla küsime kursuse lõppedes üldist tagasisidet. Aga me saame seda tagasisidet kasutada ka näiteks just nimelt eneseanalüüsi koostamiseks ja seda kasvi mooduli põhiselt. Ka siin saame seega hinnata selle tegevuse tegemist lähtuvalt soovituslikust ajakavast või siis viia see kokku just nimelt varem märgitud testi või faili esitusega, kus me võrdleme eneseanalüüsi näiteks mingi testi soorituskatsega. Ja üldjuhul me ju eeldame, et need asjad lähevad kokku, ehk siis kuidas tudeng tundis, et ta sai teemast aru ja kuidas peegeldab see test seda teadmist. Ja mõõdame erinevalt, tudeng üldjuhul teostab seda eneseanalüüsi ikkagi mitte vaadates oma testi tulemust. Vaatame ka mõningaid koondvaateid, mida me saame siis koostada juba siis, kui me oleme need andmed Moodlist allalaadinud. No näiteks siin on esitatud foorumi postitust just kui tihedus, arv, lähtuvalt semestri nädalatest. Ja me saame väga lihtsasti siit tagasisidet või teostada lihtsamat analüütikat, et millal on olnud aktiivsus suurem, ka seda, et juhul kui on olnud range tähtaeg, et kui palju tudengeid aktiveerub siis, mis on see protsentuaalne osakaal, kui palju aktiveerub kõikidest tudengitest alles tähtaja vahetusläheduses ja kui palju on neid, kes tegelikult püüavad kursusega toimetada jooksvalt, jälgides soovitusliku ajakava. Väga lihtne ja oluline mõõdik. Ja lisaks see annab tegelikult ka tagasisidet just kui sellisele motivatsioonile, kuidas tudeng teie kursust on läbimas. Või siis juba varem märgitud, et me saame hinnata just nimelt iga üksiku tegevuse, ütleme siis ajalist mõõdet, lähtuvalt sooritusajast ja võrreldes seda näiteks soovitatud tähtajast. Ja siis saame kuvada iga üksiku tudengi või rühma tähenduses, kas ta on sellest soovituslikust ajakavast ees või vastupidi maas. Ja kuidas see muutub semestri jooksul. Ja siit ka järgmine mõtteharjutus, iseseisev töö. Püüa mõelda teemal, et kuidas õppianalüütika võib olla mõjutatud õpperühmadest. Pane kirja võimalikud õpirühmad, võib-olla sa kasutad juba neid rühmasid, seega üsna lihtne ülesanne. Ja mõtle nende õpirühmade juures, et kas nad on ka eristuvad. Keda peaks vaatama eraldi seisvalt? Mitte siis üksikud tudengid, vaid ikkagi mingit gruppi tunnuse põhiselt. Nii, ma loodan, et sa võtsid selle aja, et veidi mõtiskleda. Seega toome mõne näite, mismoodi võib olla mõjutatud õpianalüütika õpperühmast.
Siin on jällegi koondvaade, mida me juba eelnevalt käsitlesime. Vasakul pool on niinimetatud korraline tudeng, aga paremal pool on näiteks kaugõppe tudeng või siis avatud ülikooli kaudu õppiv tudeng. Ja muidugi tudengite arv on siin erinev, aga me pigem vaatame selliseid mustreid, et kui palju näiteks ühes või teises õpperühmas on lõpetajaid, millal nad katkestavad või millal nad on loobunud, kas see on juhtunud selliselt sujuvalt või äkki, või ta tuleb näiteks ühel hetkel kursusele nii-öelda tagasi ja teeb need tööd, mida on vaja olnud teha, ikkagi järgi ja lõpetab kursus edukalt. Me saame koondvaate tähenduses teha ka üldist statistikat. Ja seda siis juba erinevate semestrite võrdlemisel. Jällegi need võimalikud õpperühmad võivad olla just nimelt korraline tudeng, kaugõppe, kohustuslik aine või valikaine avatud ülikooli kaudu võetuna. Ja me saame teha kokkuvõtteid järeldusi, et kuidas kursuse parendamine ehk on mõjutanud aasta-aastalt ka kursuse läbimist. Teeme nüüd kokkuvõtte. Mis moodi õppianalüütikat kursuse jooksul saame kasutada? Ühelt poolt, kui me oleme kasutusele võtnud näiteks soovitusliku ajakava, siis me saame seda meel tuletada pidevalt ka tudengitele näiteks läbi foorumi postituste, et nüüd on saabumas tähtaeg. See otseselt ei sunni tudengit õppima, küll aga me peaksime meenutama ja aktiveerima oma tudengit kursusel läbi erinevate kas siis integreeritud töövahendite või just nimelt võib-olla iganädalaste meeletuletustena foorumis. Ehk siis just nimelt Moodle'is on ka erinevad integreeritud võimalused, kuidas tudengile kuvada, kui kaugel ta oma õppeprotsessis selle kursuse tähenduses on. Kui palju tegevusi tehtud, tegemata, kui palju on ta kogunud punkte ja kui palju punkte on tal näiteks vaja saada selleks, et kursus endale meelepärase hindega lõpetada. Ja kas see on võimalik? Kursuse lõppedes me saame muidugi teostada laiapõhjalisemat õppianalüütikat. Saame alla laadida erinevad andmeid, mida me vaatame lähemalt ka järgnevates õppematerjalides, kuid nende andmete kogumist aitab kindlasti lihtsustada läbimõeldud kursuse struktuur. Ja ma loodan, et ka järgnevatest õppematerjalidest saad sa veidi aimu, millised võiksid olla need tähelepanu kohad. Andmete analüüsi saab tegelikult ka automatiseerida, kui me loome näiteks mõne mallikas või tabelarvutusprogrammis, ja olles alla laadinud kas või semestri keskel mõne Moodle'i poolt pakutava raporti, ja see raport on ju tegelikult üles ehitatud ühtmoodi, siis me saame selle malli kaudu väga kiirelt uuesti vaadata mingit õppianalüütika komponenti. Ja see läbi jällegi sekkuda kiiremini sellesse õppeprotsessi veidi teistmoodi, et aidata tudengitel joonele saada. Sellega ma lõpetan sellise sissejuhatava video teemal õppianalüütika Moodle'i näitel. Juba järgnevatest õppematerjalidest leiad sa rohkem infot, näiteid, kuidas seda enda kursusel rakendada ja millised on need analüüsi võimalused.